Voi ni me ni som pani sang ni som ni pakhat ni lai ni ania. Mizo official channel clear tu le ngai thatu zong zong te chi bai vek ule. Kan news ron puan thin te min ngai hlut saka comment lama fakna tong kam moi tak tak te ne na min fui tu te chunga kan lom tak zeta. In zara chakna le phurna thar kan nei le fo thina wangin chanchin thar la khom konga po thei top kan chua pha kan ta nin hlu tak zeta. Khongai taka minlo share sakve theu turin kan som bok cheu ani tuna po Myanmar news kanon puang le don ani tahan kalimio boruak aziom tuna po hian Myanmar news kanon puang le don ani nimin me ni som pakhat khan Myanmar mun sang sang heng Rangoon Mandalay kalimio te ba ka khopui sang sanga sipai du lo na kongzo nei le ania kongzo mi puite an thanem le ani kongzo tu te mel en reng in a mai pa in hlau reng an nei lo ti hriata banner le flag nen ring taka au chung in kong hian zo hlama ma se ni dang ang lo takin heng kongzo tu te hi Burma Sipaite hian an ti boi lo ni in report kan don na chuan a soyani mai ni som pakhat KNLA update Kachin National Liberation Army KNLA nam Sipaite chu Mount Alobum lampanin nimin mai ni som pakhat jing lam khan an thok chuaka poi soilo kan mi puite chu nangni Burma Sipai trat mado ten in lo khoyani vai chuan siol mai pui kara in outrial ruai nga langa za ngai na kan lan tir ho lawang kan thil tum hi kan hlotlin ma lo chuan leile na kut ngatin hnunglam kan hoisan don lo ti in KNLA te hian an soyani album tlang in do na hi kan puang hnem ta hle maya achan chin tle ma zong i han bi chiang te ang album tlanga hian ama chuan Burma Sipai ke ma thina chu kem chu KIA nam Sipai ten har sa takalak sakin anop zui nga la he album kem hi Burma Sipai te hian lak len ngei tumin tun thlengin tank le jet fighter thlengin an la be renga achan chu he album kem hi Burma Sipai le KIA KNLA te tan apoi mo em wangani album hi Kachin state khopui mit china le bamo Kachin district in kalpona kong puipoi mo takkara omania chu mayalani lova he hmuna tang hian Sian state a nei to le boka tin Kachin headquarters laiza hi alubum ke matang hian kilometer somthum panga vel chawa hla omani boka he laiza KIO headquarters sa hian tun thlengin Arakan Army KNU TNLA le adang nam Sipai pol rang ten training ngor takin an nei mup na mun ani boka he laiza mun hi MNF te point training an lo nei to na mun kha ani he alobum kem hi Burma Sipai ten an lak le theilo chuan he kong pui hi Burma Sipai ten an control ngei dona chu wangin Kachin nam Sipai KIO te le mi pui te tan chuan che ta har sat don ema wangin he kong pui poi mo lu tukara om album kem hi nuna thap tak mek mewa an humanga yani tin Burma Sipai ten tun thleng analak le theilo na chan pakhat nian soi chu laiza headquarters muna nam Sipai sang training te hian an pui thin wang ani bok ni nan soi chu wangin Kachin state le Burma Sipai te tana an chak nar poi mo takani wangin album kem hi na sa takin anin chu lo theilo ani heti mek lai hian he mun hi Burma Sipai ten an lak vai chuan an pialo ko om sian ho ten an torve theidona wangin sian nam Sipai Red Tiger in ti te chuan KIA te hi an pui ve tur thuan puang ve ta bok he album kem op thei jok din mun hi a that don em wangin Burma Sipai point an beina sa hlea nunna chan po an tampha to rengani ma se KIA nam Sipai te hi chuti main he kem hi no pang thil chu sak angota chu sak thei an ni aro arinom lo hle ani achan pakhat bo Kachin nam mi puite an tang rual ema raldo vela ho zong in nam Sipai mo ai le in tur atula piang an supply char wangin Burma Sipai tan po bayan khir tak zet ani Burma Sipai then khate soidan phei chuan lungbang tau angani anti hial ani ome mei ni soma po khan Myanmar Sipai te phurtu trak tam takin Kachin state lama album pan turin trakin anin phur khat truna KIA KNLA nam Sipai te point nimin mai ni som pakhat khan anin phulut ve bok ti an soi April ni som panga dan pui zanga panga e manga anman tak
zai thiam po poi chu aril rulam hrisel na niam hlenin an soya zel chunga akuzung tang pathum par chungin spring revolution hlate asa a ama in zel chunga konga zoa ataksa achau deuh to wang le soi saka to na sata wangin komtla ka omlutuk to lo nin an soi akhongai thak tak zeta trong trai pui turin min nge nani People Defence Force PDF te an che chuak veta Mizima News in atalan danin nimin chun khan ta taka khua a People Defence Force te Burma Sipaite anin ka pa Burma Sipai pakhat thin pathumin hliam an tuarani heti lai ve khian Moon State chai thu police station chu People Defence Force te hian na satakin an beya tuna he news kan buat sei mek lai po hian an lain ka brengani Myanmar Sipaite hian khoi news sama hian thile hliam anom thu hi official takin an puang du ngai lova local media tanga an hria dan chuan KIA te kuta ringot po sipai sual zako chuang an thi to ni nan soi Tataka village Minjian township a po bompuak om thu soin civil mi pani anin hliama Minjian police station atangin truck khatlatin sipai te hi ain phur phei ti hria tani bok Minjian township People Defence Force te hi meininga khan anin din chawa tuna an che chuak tran der towa an chena view le ngalani Mandalay region Minjian khopuya police mun pui an bei vak na chan po hi mi pui ten sipai thun huai ni lawa mani ro in relan du to wang ni nan soi Burma Sipai sniper pani le sipai pathum ka hluman ni Mandalay region Minjian atanga mel sari vela hla om talo khopali in koptele Burma Sipaite po anin beina sahlea Burma Sipaite hi voithum nung tol to in an local le thinin an soya heanin beina hian van nei thlak takin mipuite ta na noksak em Burma Sipai sniper ral sai thiam pani mipuite nan ka phluma sipai pathum an ka phlum bok ani Bambo district Mansi township atanga melnga vela hla Madayan khuwa sipai kem pani Khamaya number zathum som pakwale Khalaya number som pakwate chu KIA battalion 27 tent an beya lai puin an inkap na sa hle ni nan soya he thu kan buat sei lai thleng hian an la in beina sa hle ti top entertainment channel chuan asoi Rangoon lam le mun sang sang apo kok tuan ti te chu mi puiten an chui chuak zela an that nual towa Shanchong township district administrator sipaiten an ruat thar chu mi puiten a that thaya piang hne na chiat nuai za pek an tiamani Burma Sipai ho an che fu thailo anin haile to ni pi dola ma po Burma Sipai so man tlan bo ni nan soya heng sipai tlan bo te zong tura kal sipai pol rang rang te chu an zon mek sipai tlan bo moi tia in haile pekin anin kap le chiama he thu kan buat sei lai hi chuan thi le hliam zat kan hreman talawani apoi lo lamangai chi ani ome Burma Sipai captain le anupui nurse an tlan bo Sian state lama po Burma Sipai captain le anupui nurse chu an tlan bo wa mipui sipai lam an bel ni nan soibok Burma thalai huai sen ram chan tura ron pen chuak generation z anti mai te hi an theu neu lo hle maya heng thalai te hi doctor engineer le mithiam tak tak le thalai thaza rual an ni boka sipai pa ngai ten thali an training te hi thakhat chungin an zo felvek zel ni nan soya achet po an chena hlea an thlenchina piang chu angap that that zel rengani training an zo tan taboka Burma Sipai ho chu orphek duai duai nan tlan chenge yang le maini sompo khan generation z te chuan Burma Sipai motor bain motor pahni an hal saka he thil hi maubin le namti Kachin state a thil thleng ania tin KIA nam sipai te point Burma Sipai truck pathum an lo bei boka motor pahni an hal chiat sak bok ani khit thit media Mongjua entertainment in atalan danin Myanmar Sipai administrator office industrial zone ward Mongjua town na kang mai chuaka kang mai hi engwanga chuak nge ni tian la khre theilo ni nan soi nimin jing dar sari khan Kachin ram tuipui Irrawaddy second river miuchit tuipui chunga KIO sipai te chuan Burma Hel sipai long chu ral thum phrol takin an ka pa Burma Hel sipai ho hi thi le hliam anom nual ti hriat ani
heng Burma hel sipai long lian takhi kem danga an sipai puite ei tu ration bu fai petura kalan ni thu hriatani he long hi chhong ni ni in bu fai bek sang khat le zu po phur tel nuala Burma hel sipai ration te hi KIO sipai ten an lak sakti an tar lang nimin jingdar ko khan Kachin state mau bin le nante khwa a CDM kong zo mi puite chu Burma hel sipai ten lo ti buain mi then khatan mana mi puilam hian an nam pasal tha KIO headquarters lama report an pe ngala he report hi KIO sipai lam hian bo zuin tlailam dali khan KIA sipai te hian Burma sipai motor pathum le police car an ka chiat saka sipai le police po an ka plum nual ti an tar lang nimin mai ni som pakhat jing khan Burma hel sipai base camp Bamo Mansi monsoon base camp chu KIA sipai hovin bai pui thak le in an lak sak le ti an tar lang bok he monsoon camp a hian Burma hel sipai te hi anom nual awangin anin ka prei hlea Burma hel sipai lami an tlan dar vek ni nan soi thi le hliam anom thu hriat ani lo monsoon kema inom te chu halral sakwek an ni nuwa KIA te chuan an kalsan ti an soi nimin mai ni som pakhat ve khan Myanmar le China ramri Myanmar lama duty thin sipai sual le chimom ti hriat lar director pakhat chu silai manga bai ania thi zong alo hlau ve ngang ani nge yang hlau thabarina karne na tlan chia ma se angum apum le akuta te hliam na takatur ni soyani ni zandar sari le achan vevel khan PI kho hospital kianga bomvoi thum ngot apuaka traffic police pathum sipai pahni le fireman pakhaten hliam na takan tur ni in khit media chuan antalang Miss Grand Myanmar 2013 tha thet ichuan Facebook lama thu chu asiamin hun him zo ka nam sipai te azom to thu asoya kumsom ruk chuang zung kai to sual sipai ne atul ziate kan zalen na keima ni nge in sual chu atul thu te anei zong a chan to wanga engma chan bel tura nei to lo thu te le National Unity Government in People Defence Force PDF te inin ringem ati ruala lo in rin sa atul zia thu te asoyani Dr. Sasa le Thailand Myanmar rama European Ambassador te aningkom nimin mai ni som pakhat sang ni som ni pakhat khan sipai ten mi puite thantlin sarkar atanga thu nei an pong lak chu ni za lo tling tader maya Myanmar ram kai hroi tu mi puite nga fak NUG sarkar thu puang tu le Union Minister zom tak Dr. Sasa chuan Myanmar ram le Thailand rama European Ambassador thokmek tenen inpo taka inkomin soi ho na an nei ani Myanmar ram chung boina le har satna na men lo tak ma chon mek chungchang le kong tin renga an thlop na mu theinan ngen na thlenani tin Dr. Sasa chuan Myanmar mi puile journalist chunga sipai fir fiak ten tharum thona an thlen mek hi ado theinei na tlin to lo thu te dan lo taka chet na te mi hring dik na chanvo bo chiat na te chutianga rowa taka sipai ho chet na chuan ramrika newa in hum him na dil te hna lungin tan le rong taka thina thlen hi omlo ram se tia du thu po soitel bok ani Thailand lalram ro pui takhian khoya ma in hum him na nei theilo Myanmar mi pui te hna hum him na pe in thenom ram thra le ngai na tom takni tum ram turin angen bok ani covid shileng le trampui mithi mabak Myanmar ram chu he thu hi Myanmar a kan mi zo u naw ten an chui zawna tanga ron ir chuak ania chu wangin chanchin thar ani na angle beng ti war tu ta kan ron puang chuak don ani Myanmar thenom ram India le Thailand rama hian COVID-19 hrileng tho ni na second wave an ma chon meka chutiang chi in Myanmar ram po hi COVID-19 hrileng chuan ni kumai na sa jok ken ron nuai mek ani ma se hrisel na healthcare system lam ma so na chu soilo ramin rel bol na sa takat labal mek Myanmar ram hian engtiang kong poin COVID-19 hrileng dolet konga ma ala theiri lawa COVID hrileng hlawm a in sual se paite tual that le man tok hlawin mi puite hi thabar takin an khosamek zo kani India rama chuan COVID-19 hrileng tho ni na wangin ni tin mi nuai thum vel hrikai thar mu bel zel ania asang te lan thireng bokani Thailand rama po ni tin mi sang ni vel hrikai tharan nei bel zel awangin
an khopui Bangkok le Chiang Mai te chu containment area puangin khuak khirna dan strict takin an kalpui to ani chutianga aram then ma po covid thon hi na hluar em lain sipai council sarkar chuan covid 19 laka ami ta himna tur chu angai tu man lo hrim ba ka a theina le athil ti theina na tlin ta hlol lova mipui le sarkar na thokten sipai in mipui sarkar pai thlak du lo na lan tirna CDM movement an mana wangin covid 19 thrileng ven himna konga tlom ngai pol sang in an pui bom na chu a chola damdoin zong de uthoa doctor le healthcare staff te cho na po ni zatling ta ani coronavirus trikai thar en dik na hi sipaiten thu nei na an pong lak ma chuan mi sing ni sanga vel mu chu azia thin ania tu na chuan chu tiang ma lak na chu aum to tlat lo wangin azat chi soi chen har ta hle ani chu wangin covid 19 hi Myanmar ma achen chil to lo ti na ro chu ni reng lawani thu nei na rui chil tu ten ram ro rel nan pong lak ma khan Myanmar Sarkar Health Department chuan Myanmar mi pui makta duai somnga pali chu kum sang ni som ni pakhat kum top main azat ve de tho covid thrileng ve na vaccine pek man anin bei saya tun din muna chuan sipai fir fiek ten mi puite ta na man tur covid fan chu anti ching pen zo to a covid thrileng en kol tu ber doctor te le paramedical staff te CDM wanga man zelan tuma wangin an bi bo hlom sia eng tiang malak zui tur nge khelo khopinan mang to ani Myanmar mi pui makta duai ni vel chu India ram tran pui na mangin hriven na vaccine pek zo ani to a heng hawi atlang pui thuin sarkar na thokte an nia vaccine hi thakhat le achan ve hnulama voi khat lang non le tu ni ma se sipai en kol covid center kal ngam po anom lo ani Defense Service Medical Corps chuan mun ni laya covid en kol na mun nan nei ba ka sipai dam do in te chu covid thrileng dole nan chuan an mang ngei maya hei hian rampum pui thrileng laka ven himna tur chuan a phu lo chiang le mai India in covid 19 vaccine then kha chu Thailand rama a khal chonga Russia siam vaccine mang thunga chu mi injection la tur chuan tu ma CDM Phatsanin an napa ngai an zum du silawa thrileng vaccine lak a in manin nuna hum hi man du fe jok ni na lang hetiang zela an kal chuan mi puin ha tho tur nei lo te chu re theina chuan na satakin a ron chen chil dona tram an mabak chu ani tareng mai civil war bel cha tu tram ma hruai covid 19 thrileng tho ni na le tho thum na hi ala thleng ngei don sia khochin thlir tu in thli pui le ro pui sur hu na puang dik ang maya chianga thil thleng rap thlak tur hi ramin zalen na hun thola nei chawa ram dangte pui bom na telin achin fel thei don wangin Myanmar ram habak chu a ko hle ani ole khati zongkha Myanmar chanchin thar kan puan theite chu ania Mizo official channel thlir tu le ngai thatu zong te in zawa ya chunga kan loma chanchin thar dang nen kan ron let le thuayang